салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтараку бозам навори имрӯза ҳаст анами намуд королевский билиро омадагиай. ҳозир аку рости сезони ҳамяй нигоҳ кунед киса доранд духтаро. размира ай чанд то чанда? 54 ай 48 то 54 ай духтаро размирашон нархошон 280 сомони ина датаранг дора. Аям датаранга сабзай сиёҳай. Баъд ин платье омадаги духтаро 180 сомони. Размири ам 48 54 ай 48 то 54 размир доранд духтаро. Dastavkam дорем, рақамона мемонем, фақат dastavka қати кор мекунем духтаро. Ини белмандо чанд то 56 размир, ай 48 то 56 размир ҳаст. Анами намуд белмандо омада духтаро. Поёншон раз кушони хушрӯвак. Нархои 190 сомон то анаму сабзи талхабарга расветкашай. Дидед ям аҷоиб хушрӯ киса доран размири калонам ҳаст духтаро. Барои акбоҳои пӯст ва بعد اختار کنی نمود اومده کچیسشون عجیب خوشون ماتریالشون گلیبیشین ایتالیانسکی نرخشون بود نرخای پیشین ارزان 250 سومون اینه راسفتکش ایش هست ای هست تا این سبزه شما عجیب خوشون پایانشون راست کشونی زموگ داره 48 تا 56 رزمیر داره دختره